seadus kogub kokku meil kõik trükised, auvised, võrguväljaanded, elektroonilised teavikud, siis lisatakse nüüd selle eelnõuga juurde ka mõistliku trükifail. Et siis riik kogub kokku teie kirjastatud raamatud, teie väljaantud muusikaplaadid, filmiplaadid. Riik võtab ära teie käest võrguväljaande, tõsi mitte kõik, elektroonilised teavikud ja tulevikus, kui kõik hästi läheb, siis riik võtab teilt ära ka teie trükifailid. See on sundlipetuse seaduse ideoloogiline eesmärk. Ja keda see teema rohkem huvitab, siis viimase kahe aasta jooksul on väga huvitavad debatti sellel teemal peetud. Võin teile soovitada lugeda riigikontrolli aruannet, samuti võib sellel teemal lugeda õiguskantsleri aruannet, ühte kohtulahendit ja umbes 30 lehekülge erinevat kirjavahetust Kultuuriministeeriumi kirjastajate vahel. Kuid siis eelnõust ja sundekstetud seadus siis kohustab isikul, kes valmistab kirjastab trükifaili loovutama selle siis kohustuslikus korras ja kellele on täna siis Eesti rahvusraamatukogule, on siis selle rakendav üksus sellele. Seega see lähtub samast loogikast, kui on trükiste kogumisel, et isik, kes loob trükise, täsi praktikas on selleks, sest täna trükikoda, kes selle füüsilt kui üle annab, siis selle eelnõu järgi trükifaili loovutab kirjastaja. Ja kirjastaja loovutab siis trükifaili, selle jaoks, et siis Eesti rahvusraamatukogu saaks selle säilitada. No, eesmärk on säilitada igavasti. Tõsi, ma tean, see teema on ka selline igavane, et kuidas saab ühte faili igavasti säilitada. Et selle teema ma püüan mitte peatuda. Et see on ilmselt eraldi päeva teema. Vähemalt siis selline soov on selline. Ja mis siis on seotud ka Creative Commonsi sellise ideoloogiaga on siis järgmine teema, et mis saab edasi sellest trükifailist. Üks on see, et me kogume selle kokku, paneme selle kuskile serverisse ja mis sest edasi saab. Ja nüüd tulebki siis selline litsentside süsteem. Ja see on siis seotud autoriõigustega ja autoriõigustega siis see tõttu, et teatavasti siis kuulud autoritele ja ka lepingualusel ka kirjastajatele autoriõigust lubada või keelata teoste kasutamine. Seal hulgas ka elektrooniline kasutamine või siis interneti kasutamine. Ja nüüd siis tuligi leida siis selline kompromiss, et kuidas saaks siis ühildada ühepoolt siis nagu riigi huvi, või isegi võiks nimelt avaliku huviga, mille siis kannavad eelge mäluasutused, et kõik mäluasutuses olevad teosed oleksid võimalikult laialt kättesaadavad avalikusele. Ja teise poolt siis kuidas ühilda see huvi, see majanduslik huvi, mis on siis eelge kirjastajatele ja autoritel, et nendel oleks õigus lubada keelatama teoste kasutamine saada sellest tulu. Ja selline kompromiss, mis nüüd selle eelnõus ka on sõnastatud, siis näeb välja selline. No, kõigepealt jassin veel lühidalt, et keda huvitab see, et mis moodi see toimub see loovutamise viis. Ja see siis toimub elektrooniliselt, et siis Eesti rahvusraamatukogu avab selle jaoks eraldi elektroonilise süsteemi, et ühtegi kilekotti või ümbrikud kuhugi viima ei pea, et see toimub siis kõik interneti liikluses, kelle on küsimusi selle teema kohta täpsemalt, et kuidas Eesti rahvusraamatukogu kavatseb seda teha, et siis meie auditooriumulgas on ka rahvusraamatukogu esindajad, siis nad võivad selle hiljem sellele vastata. Aga ütleme, see idee kui selline on siis selline, et interneti teel trükifailid loovutatakse Eesti rahvusraamatukogule. Mis aja jooksul? Ja see aeg siin ei ole nii-öelda täpsustatud, aga ta peaks toimuma siis nagu ideaalis samale aja hetkel, kui see trükifail saadetakse trükikotta. Lisaks on siin, te näete ka veel võrguväljaannete osa, aga see on juba vana teema meie jaoks, et võrguväljaannete kogumine, mille on paar aastat reguleeritud, aga siis teatavasti tegeleb siis Eesti rahvusraamatukogu täna ka võrguväljaannete arhiveerimisega. Ja veel üks oluline selline põhimõtte sellele loovutamisuses on see, et see toimub kõik tasuta. Et see ka kirjastajad, nii nagu nad täna tasuta loovutavad oma raamatuid, trükiseid, auviseid, CD, DVD-plaate, võrguväljaandeid, tõsi, mida ei loovutata, vaid see toimub siis nii-öelda rahvusraamatukogu enda valikul, siis tuleb tasuta riigile ära anda ka trükifailid. Siin on see siis loovutamise aeg, võrguväljaane siis 20 päeva jooksul peale nõude saamist, et seega siis kõik teie võrguväljaanate omajad, kes te saate Eesti rahvaraamatukogust kirja, et palun loovutage oma võrgu väljaanne 20 päeva jooksul, siis te teate, et tegemist on sundeksemplari seadusest tuleva nõudega.
Et seda nõuet kohaldakse sellel juhul, kui ei ole võimalik siis tavapärasel viisil teha sest võrkväljendust koopiat rahvusraamatukogus. Nii, aga siis jah, failide loovutamine siis samaaegselt edastamisega trükkise valmistajale. Ja nüüd siis tuleb see litsentside küsimus või nende litsentsi laadne küsimus, et mida siis nende trükkifailidega teha võib. Ja räägin te lihtsalt inimkeeli, et siis see on selline seadusetekst, et sa võite kõrval lugeda, aga autoriõiguste omajad, on see siis kirjastajad või autorid, see on nende omavaheline kokkulepe, kellel on siis kohustus, jälgi kirjastaja siis loovutab trükkifailid, samal aja hetkel, kui ta loovutab trükkifailid, siis ta samas kasutuskeskkonnas määratleb ka ära need kasutustingimused. Ja see siis põhineb siis autoriõiguse põhimõtetel, et siis autoriõiguse omale on õigus lubada keelata teose kasutamine. See tähendab seda, et ilmselt antakse ette sinna sellised valik võimalused, milliseks aja hetkeks, milliseks tingimusteks, nelgi ma arvan, et praktikas on selleks eelkõige aeg, et millise aja jooksul see trükkifail, mis on nüüd kogutud, muutub üldse selle kätte saadavaks. Kas selleks on pakulised umbes praegu 1 aasta, 5 aastat, 70 aastat peale autori surma, et see jääb siis autoriks oma määratleda. Et ma arvan, et praktikas on see vist mõistlikum niimoodi lahendada, et kui see vastuste variant ei ole nagu väga suur, et anda ette siis mingi vahemik võib olla. Et siis trükkifaili loomutakse määratakse ära, millal see trükkifail muutub üldse selle kättesaadavaks. Kui lähtuda sellest Creative Commonsi vaimust, siis need, kes soovivad, et see fail oleks kohe kõigile vabalt kättesaadav, siis nemad siis märgivad ära see faili juurde selle, et see fail, trükkifail on kõigile üldsusele vabalt kättesaadavaks tehtav. Mis tähendab siis seda, et selles andmebaasis muutub see faili andmebaasis kaudu kõigile üle interneti vabalt kasutatavaks. Omaette küsimus on muidugi nüüd see, et edasimine Creative Commonsi puhul on see, et mida selle faili, mis siis üks failiga teha võib. Ja siin siis eelkõige me lähtume sellest autoriõiguse vaba kasutusest, et sellist faili, mida tehakse kättesaadavaks, selle süsteemi kaudu siis võib kasutada enda tarbeks, võib kasutada õppetöös ja siis see välistab sellise faili ärilise kasutuse. Nii, aga nüüd tuleb erandid. Et nagu igas heas seaduses on siis üldpõhimõtted ja siis on erandid. Ja need on erandid on siis need, et millal võib siis ütleme avalikus kasutada neid faile, trükkifaile, mis on autoriks omate poolt piiratud. Ja selleks on siis selline kompromiss leitud siin nii mäluasutuste, raamatukude kui ka kirjastajate vahel, et need trükkifailid, mis on piiratud juurdepääsuga, neid võib teha kätte saadavaks õppe- ja teadustöö eesmärkidel ainult 4 raamatukogu füüsilises ruumis konkreetses autoriseeritud töökohas. Ja selleks on siis täna Eesti Rahvusraamatukogu, Tartu Ülikooli Raamatukogu, Tehnikaülikooli Raamatukogu ja Tallinna Ülikooli Akadeemia Raamatukogu. See kõnab küll väga kummaliselt võib-olla sellises internetikeskkonnas, kuid see, et miks peab minema elektroonilise andmebaasiga tutvumiseks trammi, bussi, takso, autogu või jala Eesti Rahvusraamatukokku ja sealt seda vaatama, aga see on siis selline kokkuleppe siis eelkõige kirjastajatega, siis kelle hirm või selline äri huvi on eelkõige selles, et nemad ise saaksid kontrollida siis millal siis see trükkis ja see siis ka trükkifail avalikuselt jõuab ja millise viisel ta kasutatakse. Et seega see ei ole sellist mingit loogikat selles süsteemis, tehnoloogilist loogikat, vaid see on puhas kokkuleppe siis või kompromiss ütleme, mis siis leiti, et hästi, et internetis kätsevaks ei tee, kuid jääb siis piiratud ulatuses võimalus 4 füüsilises asukohas nende selle andmebaasiga, ka selle hulgaga, mis on piiratud kasutusega tutvuda. Sinna juurde tuleb veel üks nii-öelda kanal, et nad täna veel ei oska öelda täpselt, milline on selle tehniline lahendus ja milline on see füüsiline koht, aga siia juurde tulevad ka veel vaegnägejate ja pimedate jaoks tehtav eraldi juurdepääs. Siis tähendab seda, et need trükkifaile hakkavad pimedate ja vaegnägejate jaoks eelkõige läbi siis kõnesüntesaatori pakkuma ka. Kes võt see on täna lahtine, see idee on siin nüüd 1 kuu aega vana, aga vähemalt siis see seadus annab selle võimaluse, et siis et tekib selline üksus, kes hakkab siis vahendama neid trükkifailid andmebaasi läbi kõnesüntesaatori pimedate ja vaegnägijatele. Ja seega
üldjoontes ongi see kogu süsteem. Et no siin on veel nagu täiendavad sellised garantiid või õigused antud ka trükifaili loovutajale. Näiteks üks on selline, et trükifaili loovutajale siis tal on õigus saada omale siis varukoopia. Nii, ja siis on veel tingimused ka autoriseeritud töökohale. Et see oli jälle selline kompromiss kirjastajatega, et siis kirjastajate soov oli selline, et kui ka tulevad sellised autoriseeritud töökohad, mis on siis loetletud seadus konkreetselt kus, siis selline autoriseeritud töökoht ei tohi võimaldada sellest trükifailist koopia tegemist mingil ühelgilt tehnilisel viisil ega selle trükifaili siis nii-öelda interneti üles laadimist. Küsin korraks vahele selle koha peal. Kas ma tohin selle töökoha peal kasutada tarkvara, mis näiteks hulgi töötleb neid faile, tehes nende peal mingit tekstianalüüsi? Kas selline asi saab olema lubatud? Nii, siin tekib kohe see küsimus, et kuidas, kas pildikult öeldas kirjastajate soov oli selline, et see tehniline seade, millega seda andmebaasil saadakse juurdepääs piiratud nii-öelda failidele, on sellest ainult ekraan. Et seega mul tekib see küsimus, et kuidas see tarkvara nüüd sellesse andmebaasi juurde lisada. See pigem tähendaks siis seda, et rahvusraamatuk ise pakub sellist tarkvara sinna juurde. Et siis küll. Aga siis pildikult öeldes jah, et on näha ainult ekraan ja siis on ilmselt mõni töövahend, millega saab seda liigutada. Kõige parem näide ilmselt isegi trükkifaili nii-öelda tehnilisest kasutusvõimalusest võib-olla on hoopis e-lugerid. Et need sisuliselt ongi ainult nii-öelda silmadega lugemiseks ja kui sealt nii-öelda veel kinni teibitakse USB-pordi osa, siis sellest ei saa ka ühtegi koopiat teha. Et see, milline see elu nagu, või see praktika läheb, et see sõltub ka paljus ka sellest, kuidas raamatukud ise ja nagu lugejad, milline on see kõige mugavam viis siis selliste piiratud juurdepääsu kastude lugemised. Aga ma möönan, et see on ikkagi erand ja selliseks mass kasutamiseks see kindlasti ei sobi. Et see on nii-öelda siis selge nendele, kes tegelevad teaduse õppetööga ja neil on siis vajadus siis selle materjaliga tutvuda. Aga jah, igasugused sellised nii-öelda tarkvara, mis siis aitaks seda teksti analüüsida, et see on juba pigem küsimus rahvusraamatukogule. Seadus kohe konkreetselt välist. No, see tähendab, kui õppetööks lubad ja teadustööks, siis on jah. Jah, see piirang on see, et ta ei tohi võimalda koopiate tegemist. Siis, jah. Nii. Nii, ja puuetega inimeste puhul on siis ka siis selline erand veel siis see, et juures, et tõsi, jah, ma ütlesin, et vaegnäjate pimedatele, aga tegelikult see laieneb ka siis kõigile puuetega inimestele, aga eelkõige see sihtrühm on siis vaegnägijad. On siis see, et selles vaegnägijatele andmebaasi eraldi juurdepääsu olla ei lähe siis need teosed, mis on loodud spetsiaalselt vaegnägijate jaoks. Eks siis seda nii-öelda nende kirjastajate ärihuve, kes siis pakuvad vaegnägijate jaoks nende pimete raamatuid, et siis nende ärihuve siis kaasa eelnõu siis arvestab sellega, et sinna tehakse siis kätsevadaks ainult trükifailid, mis on loodud siis nii-öelda tavapäraseks kasutamiseks. Nii, järgmine küsimus on nagu alati, et siis millal, nii, seda ma failis ei ole, aga millal see kõik siis saab teoks? No eelnõu on täna on koostatud, no me loodame, et on selles eelnõus ka siis kõikide huve nii-öelda tasakaalustatud nagu siis kajastatud, et me loodame siis üks kujuse eelnõu siin lähiajal, võib juhtuda ka lähima kuu aja jooksul saata edasi siis kooskõlastusele. Mis tähendab seda, et siis kõik sidusrühmad saavad avaldada oma arvamust. Kui sellega kaasnab ka mingi avalik debatt, siis me seda ainult tervitame. Siis peale seda läheb eelnõu valitsusse, seel järel siis Riigikokku. Aga arvestas seda, et sellega on seotud ka küllalt suured kulutused ja eelkõige just Eesti rahvusraamatukogu jaoks, siis täna on selline kokkulepe, et see seadus rakendanud toimub etapi viisiliselt. Et siis rahvusraamatukogu läheb järgkärgult üle siis erinevalt laadi trükkiste trükifailide kogumisele. Et siis et see ei toimu kõik üleöö ja ma arvan, et kõige tõenäosemalt hakkab see süsteem reaalselt tööle aastast 2012 ja siis järgkärguliselt. Aga eesmärk on siis ilmselt kõigile arusaadav, et miks seda tehakse, on eelkõige see, et vähendada siis neid kulutusi, mida täna teevad mäluasutused füüsilisel kujul trükiste digiteerimisel. Kätsevaks tegemuses, jah, mööname, see eelnõu ei täida seda eesmärki nüüd sellise kujul nagu Creative Commons ideoloogia, et kõik peaks olema võimalikult vaba ja kättesaadav, sest väga paljuski hakkab selle trükiste andmebaasi kasutust mõjutama see, et kui palju ja mis ulatuses hakkavad kirjastajad oma piiranguid panema. Kuid me eeldame, et need kirjastajad, kelle puudub ärihuvi, on siis kolmas sektor, on ta siis avalikõiguslikud isikud, riik, institutsioonid, miks mitte ka erakirjastajad,
et siis annavad siis need teosed ikkagi võimalikult väheste piirangutega vabalt kasutusse. Aga kuidas seda prognoosida, see paljuski sõltub ka sellest, et kuidas nüüd selline vaba siis kultuuri levik või siis selline Creative Commonsi laadne vaim hakkab Eestis nagu levima. Et seega, miks ma selle teema siia juurde tõin, ongi siis see, et me siis loodame, et selline võimalikult paljudele siis juurdepääs erinevatele teostele siis muudab ka sellist üldist tänast nagu see arvamust, et kui ma midagi interneti panen, et siis sellega on kõik läbi, et vastu pidi, et me siis loodame, et siis läbi Creative Commonsi ideoloogia siis ka need piirangud, mida siis teevad kirjastajad trükifaili loovutamisel on siis selle võrra ka soodsamad avalikusele, aga ja täna on väga raske prognoosida, et millist elu see süsteem elama hakkab, sest et tegelikult nii-öelda ohjad selle süsteemi eelkõige avaliku kätsevaks tegemises on jäetud täna siis autoriõiguste omajatele. See on siis üks süsteem, mis siis on meid ees ootamas. Nii, ma räägin lühidalt veel, mis meil on tulemas. Proovin ka selle nüüd siin käima panna. Järjekordse tegemist on beta-versiooniga, aga on praegu arenduses siis selline veebivärav, mis siis tulevikus kannab domeeni nime muis.ee. Täna ma siis näitan tõesti nii-öelda siis meie IT-osakonna lahkel loal teile beta-versiooni, et siis päris versioon on, nagu ma saan olemas arenduses, aga sisuselt on siis tegemist kõigi Eesti muuseumite kogudes olevate esemete museaalite digiteeritud kujutiste otsingusüsteemiga. Et siis selline eesmärk on see, et kõik, mis on täna Eesti mäleasutustest muuseumites, see on nagu muis, siis kõik see jõuab digitaalsel kujul ka avalikuseni. Ja nüüd on see küsimus, et üks on see tehniline pool, millega ilmselt on kõige rohkem vaeva, teine on siis jälle ideoloogiline küsimus, et mida siis sellist digiteeritud kujutistega võib teha. Ja Kultuuriministeeriumi poolt on siis sellises Creative Commonsi vaba vaimul laadis antud siis litsentsi tüüp siia kaasa, milleks on siis põhimõtteliselt selline sõnastus, et isiklikuks otstarbeks ja õppetööks on selle andmebaasi kasutamine igal juhul vaba. Nii kuskil sõnastus peaks ka siin olema. Nii, ja see on siis selline litsents, mis kaasneb siis selle sama muise.ee kasutustingimustega. Nagu näete, siis ta on väga sarnane Creative Commons litsentsi tüübile. Sisult võite kõike teha välja arvatud äri. Juhul tahad äri teha, siis pöörda palun muuseumi poole ja autoriõiguste omaja poole. Muuseumi poole sellepärast, et siis muuseumilt saab selle digiteeritud kujutuse siis sellise täisfaili. Et see, mis te seal veebilehekülil näete, et need failid on siis need rahvakeeles kukepildid, et väga väikese resolutsiooniga failid, millega siis me eeldame siis sellises ärikasutuses ei ole väga suurt huvi või kasutusvõimalusi. Kuid sellega siis kaasnab selline litsents, õppetöö, isikus kasutamine, kõik on vaba. Igasugune viitamine, linkimine, mis on püüan kogu aeg rääkida, samuti siis esitamine, avalik esitus, edastamine televisioonis. Et, eesmärk on see, et kõik oleks võimalikult vaba kuni selle ärise eesmärgini. Ja miks siis mitte kasutada tuntud raamistikku või? Ja see läbirääkus, et meil käisid ja täiesti ma möönen ka seda, et see oli ka esimene idee, et miks hakata ise nüüd kirjutama seda uut litsentsi, mis tõsi ei ole küll väga ajamahukas töö, et see 5 minutit võtab aega see valmis kirjutada. Siis täna see küsimus on lihtsalt nagu selles, et esiteks on see, et on raske täna prognoosida, et kuidas Creative Commons vastu võetakse. Seda litsentsi keegi sisuselt selle veebilehele ei manata silme ette. See litsents on olemas kuskil kasutustingimustes ja seega inimene sellega ise, kuna see litsents on niimoodi vaba, et siit inimesed praktiliselt peale selle, et äri teha ei või, midagi muud tal ei ole vaja teada. Aga mida me oleme siin plaaninud teha eelkõige otsingusüsteemi jaoks, on siis see, et otsingusüsteemi eelkõige Google jaoks siis sisestatakse Creative Commonsi siis kood, ma saan aru, sellesse süsteemi, jah. Aga et kas ta nii-öelda nüüd see eraldi Creative Commonsiga kogu see portaal siduda, et see oli meil arutluse seal küll, aga täna kui vähemalt on meil lihtsam edasi minna oma litsentsiga, mis siis on nagu 3 rida teksti.
aga Creative Commonsi logo ja see, ütleme siis see vaim selle leheküljel võiks küll olla kajastatud. Tõsi, mitte ilmselt selle konkreetselt litsentsi tüüpide kaudu. Seal tekis tehnilisi küsimusi ja tekib teiseks sellised jah, sisuli küsimusi. Kuid kui ühel päeval märkame ja kõik Eesti rahvas teab peast kõiki Creative Commonsi sümboleid ja litsentsi tüüpe, et siis me ka rõõmuga läheme üle Creative Commonsi sellisele märgisüsteemile. Kuid ma arvan, et Creative Commonsi märgisüsteem meie veebile ja portaalil kuskil ta kajastub, et lihtsalt väliskülastajate, kus ka eesti keelt sellise kujule ei hakka otsima. Et lihtsalt oleks see sama see jutt, mis täna oli, et Creative Commons paljustki ju põhineb ju märgisüsteemil, et inimesed ei loe, ma arvan, enamus juhtud, inimesed ei loe Creative Commonsi lihtsalt see tingimusi. Neile piisab sellest, kui see märk on. Ja seda me saaksime küll, sooviksime kasutada veebilehe küll ja portaalis. No, jah, seal tekib see vastuolu tekib, jah. Et meil tekib see vastuolu sellega, et märki me küll tahaks kasutada kui kaubamärki, aga litsentsi meil nagu, kui me leiame sellise lahenduse, kus see litsents katab ka selle meie selle sõnastuse, siis võime ka selle juurde panna. Ma arvan, et nagu see litsents korra läbi võtta. Ma näen, et kultuuriministeeriumiga veel pikk tee minna tähendab, et jõuda selle litsents läbi võtta, aga ma olen nõus seda aitama. Jah. Aga te võite siis igaüks ise nagu täna lugeda, et kas selline litsents sellisel kujul või Creative Commons kumb on siis nagu Eesti tavakasutuse lihtsam. Et meie praegu lähtume nagu sellest, aga Creative Commons vastu meil loomulikult pole mitte midagi. Aga see jah, meil on läbirääkimised või vestlused olid seal teemal, aga hetke me siis oleme sellises ooteseisundis. Ja samuti siis juures siis veel tingimused, et viitamine, et oleks viisakas siis selle muise kujutuste kasutamisel viidata selle allikale, eelkõige siis muuseumile, kus ta on ja siis portaalile. Autorile viitama siin ei pea, sest et nendeks autoriteks, kes teevad siis museaalidest digiteeritud kujutusi, on tavast muuseum töötajad ja nemad on siis juba aru saanud sellest, et siis nende tagasolik isik ei peaks olema siis selles süsteemis kajastatud, et see on siis eelkõige tööandja huvides. Nii. Ja siis veel üks näide litsentsi sellisest kasutusest, mis kui seda lugeda, isegi esimese pilguga natuke ehmatab, aga õnneks on tegemist täna siin beta-versiooniga. Tegemist on siis Europeana süsteemiga, ma püüan siis kiirelt ka selle ette manada, silme ette, mis on siis Euroopa Liidu siis selline ühine eesmärk siis Euroopa kultuuri kajastamiseks veebis, välja tegemist beta-versiooniga, on siis põhimõtteliselt on tegemist otsingusüsteemiga. Siin otsingusüsteem, mis siis aitab otsida Euroopa mäleasutuste kogudes olevaid museaale ja teisi teavikuid. Ja see on siis, jah, kuna tegemist on beta-versiooniga, siis täna ta töötab siin natukene konarlikult, aga idee on siis selles, et Euroopa mäleasutuste olevad teavikud, kogud oleks kõigile vabalt kätt saadud üle interneti. Ja nüüd on see küsimus selles, et jälle, et kui me jõuame tänase teema nii-öelda juurde, et millisel tingimustel jälle siis. Siin on nüüd nagu tingimus natukene karmimad, kui on siis nüüd Creative Commons või Eesti enda muisilitsents, kuid siis siin on see võimalik otsida, jah, et kes tahab seda otsida, siis see Europeana ei ole siis andmebaas, ta on ainult otsingusüsteem, et see andmebaasis saab siis otsida kirjeid ja kirjate juures saab siis edasi minna konkreetse mäluasutuste veebilehel oleva kogule. Et seega see Europeana ise ei kogu mingid andmeid, väljardus metaandmed, mille kaudu siis toimub siis indekseerimine ja otsingusüsteem. Et seda kuna aega on vähe, siis ma ei hakka seda siin nagu testima praegu, et võite siis kodus proovida, et siin peaks olema ka Eesti rahvusraamatukogu on sellega liitunud, et ma vaatasin, et Eesti rahvusraamatukogu kogud on siin juba kättesaadavad. See on ka beta-versioon ja arenduses. Kuid, mis natukene mind kurvaks tegeli see, et kui ma läbi lugasin selle kasutustingimused, mis on ka siis eesti keelde tõlgitud, mis õnneks täna ei ole veel nüüd lõplikul kujul, siis need kasutustingimused on natukene sellised piiratud kujul võrreldes siis näiteks Creative Commonsiga. Ja jälle välistatakse äri eesmärk ja kasutama ainult isiklikul eesmärkidel. Et mina oleks soovinud, et selles litsentsi kirjeldus oleks juures ka veel õppe ja teaduse eesmärkidel. Et see samas võib olla küsimus ka ainult nagu tõlkes. Ma tean, et 3 nädala pärast ma kohtun selle Europeana töörühmaga
kes vastutab ka siis sellele litsentsitüübi eest ja siis ma proovingi nendega läbi rääkida vähemalt, et see laiendada siis see isiklik eesmärkidele kasutamine ka õppe- ja teadustööle. Et seega siis lihtsalt praegu on see seisund selline. Ma tean, et siin käivad nagu läbirääkimised. Oli ka juttu sellest, et sest ürühmas, et Erapianas olev kõik sisu peaks olema ka ärilisel eesmärgil vabalt kasutatav. Kui ilmselt see oleks liiga selline julge sammu olnud ja selle peale siis palju tehmusid ja öeldi, et olgu, et ärmeste äriest osa praegu lisa, kuid kõik muu on siis või kõigile vabalt kasutatav. Et kõik võivad sealt siis vabalt kujutisi kasutada. Aga jah, siin on ilmselt oodata ees ka muudatus, aga vähemalt siis oleks siis Eesti vähemalt siis sellises huvides, et siin oleks juures ka siis õppeteaduste eesmärkidel. Nii. Selleks siis lühidalt siis sellest, mida on oodata siis lähiajal ja kuidas see siis on seotud sellise teoste kasutamise litsentsidega. On teil küsimusi? Ei, kõrva on nüüd üks küsimus, või tähendab üks repliik selle kohta, et autorile ei pea viitama seal muisi puhul, et ja repliik tagasoidlike muusiumitöötajate kohta, et kas siin ei lähe nüüd mitte segi oma vahel, kes on teose autor ja reprode autor. Et kui tegelikult seal ikkagi on reprod teostest, millel on autorid, siis ja see, et mingi muusiumitöötaja on teostanud selle digikoopia, skaneerinud või siis pildistanud mingi eseme maha, siis selle loodud foto põhimotiiv on ju teine teos. Jah, et ilmselt hea tava, mis me oleme välja kujunud siis tõesti kunstioste puhul ja tõesti see, kus on tegemist autoriloomik, kui me räägisin nendest suusakostüümidest ja viiskuliste pasteldest, kus autor nagu puudub autorivuse tähenduses, siis sellise puhul jah, oleks ikkagi viisakas viidata ka originaalteose autorile, aga kui me räägime selle digitaalse kujutuse kasutamisest, siis seal me eeldame, et see on hea tava võiks kujunud selline, et tuleks viida siis selle kogule. Aga haritud inimene lisab sellele ka siis originaali autori viited. Ja siis teine küsimus veel, et kas ja kuidas on siis litsentsidega seoses seis orbteoste küsimustes, et näiteks ka me teame, et sellel Flickri fotoportaalil on mälusutustele suunatud spetsiaalne alajaotus Flickr Commons, kus on ka täiesti spetsiifiline litsentsitüüp No Known Copyright Restrictions, kus siis ei ole teada, et oleks mingisuguseid piiranguid. Mis on väga nagu mõistlik lahenduseks ole tundub, et kas Eestis sellise litsentsi osas ka mingisugune töö on toimunud või mingid plaanid ja näiteks orbteoste puhul fotokogudes ja nii edasi, et ja, see on väga aktuaalne. Orbteoste teema on meie jaoks väga kurb, et mitte sellepärast, et orvud on, vaid kurb on eelkõige sellepärast, et Eesti on ilmselt mahu poolest üks Eestis osakaalud kõige suurem orbteoste osakaaluga mäleasutused. Meil on tõesti ajaloolistel põhjustel väga palju kogudes neid teosedel ja fotod, kus on võimatud täna tuvastada, kes on autor. Ja selle jaoks tegelikult meil, kes lähemalt autori, kui see on, teab, et me mõned aastat tagasi ka valimistusettuja seaduse eelnõu, kus oligi loodud eraldi mehanismid, kuidas orbteosed, need teosedki, millel puudub autor, mitte see, et kellel autorit ei ole võimalik üles leida, et see on natuke teine teema. Et lihtsalt autor puudub, on foto, kuid kes tegi, kunagi seda ei ole võimalik teada saada. Siis selle jaoks oli siis meil plaan, et seda hakkavad siis vahendama mäleasutused. Kuid see eelnõu siis omal ajal ei jõudnud väga kaugele, kui täna on see selline, et täna Euroopa Liidus siin lähipäevadel on välja tulemas siis algatus, millega Euroopa Liit reguleerib siis orbteoste kasutamist siis Euroopa Liidu õiguses. Et see ka jah, et see teema on täna hakkab elama hoopis nagu uut elu ja palju laiemas plaanis, et siis lepitakse kokku kogu Euroopas, et kuidas orbteosi hakatakse kasutama ja mis viisil. Aga mis kuju see tuleb, et seda ei mis täna keegi tea, aga vähemalt see algatus on antud. Tahtsin paar sõna öelda, et võibolla oleks hea tava, kui muusiumid ka nendele reprodele panetsid alla selle nii-öelda autori nime. Kui on seal kujutatud selle pildi peal teost, millel on ja, siis me võime lihtsalt selle viite, kus me siis seda hea tava tutvustame, siis lihtsalt teha veel ühe juurde, ühe täiendama sellise loetelu, kus siis me toome näite, kuidas viidata nendele teostele, kus on olemas autor. Et jah, selle vastu midagi ei ole loomulikult. Ma vahelduseks küsin ja kommenteerin ka mikrofoniga. Kui me võtame lahti täna jagatud toredat trükis, sest lehekülje 21, siis seal on selline alajaotus nagu neli piirangud. Ja siin on olemas selline tore lause.
mis minu arust on nüüd küsimus jällegi, kui me tegeleme selle sundeksemplaridega ja selle aparaadiga, kus tohib hiirt katsuda ainult kummikindaga, et igaks juhuks ei juhtu kopeerimist. Siin on nimelt selline, ja kuna sa soovisid seda teemat seostada Creative Commonsiga, siis siin on selline kummaline punkt, mis ütleb, teosel levitamisel või avalikul esitamisel ei või te lisada teosele, mis tahes tehnilisi kaitsemeetmeid, mis kitsendavad teilt teose saaja võimet teosta litsentsi alusel teosele saadud õigusi. Ehk et ma lihtsalt, see on tehniliselt kõik on teostatav, aga lihtsalt tuleks nagu vaarata, et kui nüüd juhtub see küsimus, et on see sama ainult ekraani pealt vaatamisega seade ja sinna sattub juhuslikult Marveti väljaanne, mis on litsentsiga, mis vastab Creative Commons raamistikule, siis te jättes realiseerimata võimaluse, et ma saan sealt ka välja kopeerida, rikute teile antud litsentsilepingu tingimusi vist või? No, sellisel juhtumil on lugu veelgi lihtsam. Et juhul, kui härra Marvet sellise trükifaili loovutamisel kasutab Creative Commonsit, siis ta selles loovutamise hetkel panebki sinna juurde piirangu, et kõik on vaba. Seega see muutub see fail kõigile kõikilt vabalt ja selles nii-öelda juurdepääsu piiranguga andmebaasis mingid piirangud enam ei tule. Aga samas seadmes ma saan siis ikkagi selliselt kätte ka, eks? No, põhimõtteliselt on see, et jah, see on sama küsimus, mis on ka seotud nii-öelda kriptokaitsega erinevate digikanalite puhul nendes Creative Commons litsentsiga tööde kasutamist, eks ju. Ehk põhimõtteliselt, kui oletame, et ma ei tea, Viasat näitaks filmi, mis on Creative Commons litsentsiga, siis sellel hetkel peaks olema mul õigus seda sealt ka maha võtta ja kopeerida, eks ju. Et see on tähendab selles mõttes, et ma lihtsalt tahan juhtida tähelepanu, et kui te seadusloomega tegelete, siis te sellistele nüantside ja ka reaalsete rakenduste loomisega tegelete, siis te sellistele nüantsidele tähelepanu pööraksite. Jah, see lugu meie jaoks lahendab veel lihtsamalt, et kui te piiranguid ei pane, ehk siis teie teos juba on loodud Creative Commons alusel, siis te järjekutses trükifaili loovutamisel panetegi juurde selle tärni, et kõik on vaba. Teie tarkvara arendus peab sellega lihtsalt arvestama, sest meil on vastavalt teistest Eesti Vabariigi seadustest on ka õigus teada täpselt, kes on meie andmeid riigiregistristest küsinud. Ja kui ma hetkel lähen seda andmevarast küsima, siis tuleb välja, et ma seda ei saa, sest et see on unustatud konkreetsest arendusprojektist välja. Rääkimata sellest, et seal on mõningid muid rikkumisi, et ma juhin tähelepanu, et hoidke ministeeriumi poole pealt niimoodi kätt pulsil ja jälgige, et ei juhtuks selle nii, nagu on läinud paljud teiste Eesti e-projektide korral, kus on nagu sellised pisiksed nüansid ära unustatud. Jah, aitäh soovitsusest, aga eelkõige ma arvan, see on adresseeritud Eesti rahvusraamatu, kes hakkab siis konkreetselt nii-öelda tarkvara arendama, et seadusesse nii-öelda nii nii-öelda detailste regulatsiooni ei ole nagu mõistlik tuua. Isegi see seadusest on täna välja jäänud trükifaili tehnilise spetsifikatsiooni, just selle põhjus, et see valdkond muutub nii kiiresti ja seda hakata nii-öelda seadusandja poolt riigi poolt kuidagi kirjeldama, noh, PDF-faili formaat kõike muid, et siis me oleme täna valinud sellise lahenemise, et Eesti rahvusraamatukogu siis koostöös siis sidusrühmadega leiab selle kõige sobilikuma tehnilise lahenduse ilma riigipoolse sekkumiseta. Siit käis läbi väga huvitav termin orb teos, et need on millistel autorit ei ole ja olegi võimalik kindlaks teha, aga siis te viitasite, et on nüüd teine teema selliste teostega, milliste autorit ei ole veel üles leitud. Näiteks minu omanduses on 30 aastat selline teos, mida ma olen teinud ettevalmistusi välja anda, aga sattunud teatavas summiks seisu. 30 aastat tagasi ostsin täikalt ühe esimese maailmase ajal peetud päeviku, et oli mõte see, nii-öelda üks ajaloo totsint luges läbi, leidis väga unikaalne, see lõi ise arvutisse 25 lehekülge, kirjutas 55 lehekülge kommentaare veel juurde. Autorit ei ole märgitud. Väga kaudsete meetoditega jõudsime ühele isikule järele, kes võib autor olla, aga tal on kaks erinevat sünniaega. Nii et võib ütelda, et ikkagi me autorit ei tea. Ma olen teinud juba investeeringud selles suunas ja kui ma tahaksin selle nüüd avalikustada, milline siis see teine tee oleks, millele te nagu viitasite? Aga teil väga palju võimalus ei olegi, et nüüd esimese hoog on pakkus kohe, et kuna tegemist on varem avaldamata teosega, kuna tegemist on päevikuga, siis nagu siin ka härra pisukese slaidide pealt oli näha sellise pika keeluse sõnastusega termin, nagu on siis varem avaldamata kirjanduskriitiline teos. Ja selle leidjale, selle autorile, kes ütleme selle, kes selle isikule, kes selle leiab, tekib ka autoriõigus 25 aastaks. Nüüd, kuna see on nii harv juhtum Eesti praktikas, et nüüd ma ei oskagi öelda, et kas selle kohaldamine teie juhtumine oleks ka võimalik. Et seega siis te nii-öelda ise, kui selle kirjastaja saaksite endale 25 aastaks autoriõiguse. Aga see teid ilmselt eriti ei rõõmusta. Teid huvitab jällegi ka see, et kas te võite selle välja anda. Tänane seis on siis selline, et te peate siis arvestama siis, et kui suur on teie see
nii-öelda riskijulgus või kui palju te olete nõus riskima. Et kas kui te üldse ole nõus riskima, siis teda välja anda ta ei tohi. Sest et siis järelikult autorikus seadust peate küsima nõuselikult. Kui autorit ei tea, pärjad ei tea, nõuselikult ei ole, välja anda ei tohi. Kuid, kui teis on sellist seiklushimu, siis te võite selle välja anda, kui siis peate nagu arvestama sellega, et võib ühel ööl, ma ei saa öelda, kopud võiks te ukse elaga, võib saada meili pärijatled, kes ütlevad, et nii ikka ei tohi. Et see on selline alati selline just ajaloo huviliste jaoks on keeruline küsimus, et on näited Suurbritanniast, kus otsiti need autoreid, otsiti samuti olemas teos, oli nimi, aga oli ka tegemist sellise päevikute ja kogukonna selliste tekstidega, mis on varem avaldatud. Ja seal prooviti otsida need autoreid üles. Kulutati väga palju töötunde, väga palju raha, mitu kõik inimest sellega töötas. Ja need vist neli inimest, kes sellest paarisajast tekstist üles leiti, siis nemad, kes koputati ukse peale ja küsiti, et kas ma võin avaldada teie isa päeviku siin kuskilt ka teise maailmasajast, siis on need väga üllatunud, et oi, et suurima hea meelega. Et seega ma arvan, et selliste tekstide puhul, kui te ei ole tegemist, jah, selliste endiste kommunistidega hiljem on muutunud, nagu üks tänane näide oli, et siis et autorid ja pärjad on väga rõõmus, kui seal avaldata. Et seega see on alati elu ja seadus ei pruugi nagu ühte sellist liini käia. Probleem ongi selles, et pärjad peaaegu, et on teada, aga ei ole, need on kaks venda multimiljonööri, aga ei ole võimalik ka nendel tõestada seda, sest tõenäoliselt on see nende vanaisa, kes on muutnud oma sünni aega, aga selle kohta mingit dokumente ei ole. Ja kui on isegi olemas mingi vihegi pärjatel, siis ma alati soovitan seda, et ikkagi nende pärjate pidada läbi rääkima, siis vähemalt olete teinud kõik endast oleneva. Küsiks ärast asja, et kuidas no varasemas mõistes sund eksemplaari deponeerimine, et praegused niimoodi trükifaile, nende maht on ju ääretult suur võrreldes varasemas ajast paperkandjatel olnud trükistega, et mis, kuidas neid on võimalik, mis kriteeriumite järgi neid siis nii-öelda eraldatakse, et ühed, mis lähevad sund eksemplaari korras deponeerimise, teised mitte. Täna see valik ju on nii-öelda põhineb analoogial, et kõik see, mida kogutakse kokku trükistena, füüsil kujul, tuleb siis loovutada ka eelnõu järgi ka trükifailina. Ja see täna, mida siis kõik trükistena kogutakse, see tunnus on siis see Eesti rahvuskultuurile oluline teave. Aga no, see on väga lai mõiste ja seadus ei hakka defineerima, mis on Eesti rahvuskultuuri oluline teave, aga Eesti rahvus või Eesti eraldi kultuur, kuid on nagu välistav loetul, mida ei koguta. See tegelikult on see, mis praktikas täna toimib. Ei koguta visiitkaarte, ei koguta raamatupidamisblankette, ei koguta seal sellised muud sellised tehnilist laadi nii-öelda dokumente. Kõik muu tegelikult täna läheb sisse. Kes soovib täpsemalt kommentaare, siis teie kõrval Eesti rahvusamalt ka esinud istuvad või täpsuta seda. Aga sisuliselt jah, kõik soovis kokku kuda maht. Vaat see on oma ette küsimus, et seda mahtumist me ei saa mõõta füüsiliselt, et arvast neid kogused, mis täna on nagu trükiste füüsilise kuju säilitamiseks, need hoidlad ja nende säilitamise tingimused ja eelarved on ka väga riigi jaoks koormavad täna. Et selles mõttes, et see, aga selge on see, et sellise trükifailide säilitamine Eesti rahvusraamatukoguks on suur väljakutse ja see on ka see põhjus, miks toimub see etapi viisiliselt, et mitte kõik korraga, vaid siis antakse selline järg-järgne üleminek. Ma võin kommenteerida, et see tegelikult ei ole suur suurus. Olles üks Eesti suuruselt teine kolmas trükikoda, siis minu tehniline kontrollarkiiv jookseb mingisugune teravaid taastama väga. See ei ole nagu mingisugune olukord. Toomas, ma tahaksin küsida veel, et ütle, kas trükifail on ka, ütleme, plaadi, fonogrammi, see, ütleme, demo või master, mis läheb nii-öelda plaadi? Ei. See nüüd ongi see teema nüüd, mis tõttu see seadus oli korraks nagu seisma ja oli see, et filmiarhiivi poolt tuli siis selline ettepanek, et Eesti Vabariik peaks hakkama koguma ka filmi algmaterjale. Tõsi, ettepanekud täna on olnud veel, et koguda kokku muusika algmaterjale. Et, aga ütleme, see analoogiline siin olemas, see ka trükifail on ainult trükiste fail, aga filmi algmaterjade kogumine on veel omaette teema ja seal on nagu neid küsimusi veelgi rohkem, et seal on just see kulu ja mõju loovutajale ja see säilitamise tingimused ja nii edasi. Kas on veel küsimusi? Jah. Mul on üks lühike küsimus. Lihtsalt oli juttu, et Orb teoste osas on nüüd oodata mingit Euroopa Liidu otsust
et kas sa oskad nagu kirjeldada, mida on oodata, sest ma mäletan umbes aasta aega tagasi või viimati, kui see rahvusraamatukogu konverents, siis oli pakutud seda varianti, et Orb teoste avaldamine muutub võimalikuks nii öelda läbi sellel, et makstakse mingisugune üldsumma siis autorikaitse ühingutele. Seda ei oska täna keegi öelda, mis sest direktiivist saab. Et täna on siis vähemalt paika pandud see, et see teema on oluline, see teema tuleb lahendada siis läbi siis sellise siduva õiguse Euroopa Liidus. Et seni on siis iga riik ise nagu vaadanud, mis ta siis orbteostega teeb. Mis on see lahendus, kus orbteos hakatakse kasutama? Et siin on välja pakutud erinevad mudeleid. Üks on selline Skandinaavia mudel või laiendat litsentsimudel, kus tehti siis ühingud hakkavad siis litsenseerima orbteoseid, ehk siis kõik, kes suured kasutavad orbteoseid, maksavad siis nende eest ühingule teatud summa. Ühing siis hiljem seda summat siis kasutab orbteost autorite tuvastamiseks või siis kultuuri hüvanguks nagu. Kas see Eesti jaoks on kõige parem mudel, seda tuleb nagu arutada veel, et mis mudeleid Eesti nagu soovis omal ajal kasutada eelnõuga oli valimise osas, oli siis selline, kus need mäleasutused, kelle kogus on orb teosed, võivad neid vabalt kasutada. Et see oli nagu meie selline kõige nagu lihtsamini meie jaoks lahendus, kuna tõesti meie on mäleasutused kogudes väga palju orb teosed, just fotode puhul, et siis saaks need vabalt kasutada. Aga jah, mis see direktiivi lõpptulemus on, et see sõltub sellest, et erinevad huvirühmade liikmesriikide siis kokkulepetest lõpuks. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Siis lähme edasi Peetri ettekandega, mis on